päris tore on elada niimoodi, tunda kellegi teise rõõmust nii palju rõõmu, nagu see oleks sinu oma. Enese areng ei tunnud minu ellu ainult see mingi kooli kiusamise pärast. Mul oli tervis lappes. Ma olin vahel nädalaid järjest voodis valudega ja olin liikumatu. Ma olin spektrumil ja ma ei teadnud. See tähendab seda, et kogu maailm oli minu jaoks natuke siuke nagu too much vahepeal. Sa tahad oma kaaslasega kunagi koos olla nii, et te elate eraldi? Jaa, issand, see kõlab nii hästi.